Pa save haramija kerđan tu, o mo phral, so Allahi subhanahu ve teala na oprostilo tuke? Save haramija kere, o mo phral, so tu na mange te irine tut ko pravo drum? Savo haramdžija hinan, subhanallah. Asavko baro, baro haramdžija hinan, so na mange te hule ko pravo drumo? Pa phralalen, palo but hutbe so na hinam akate, dikha, mašallah, tumen naklen šukar Ramazaniske, molina subhanahu ve teala, Allah te primil tumen dova. Amin. Hem molina subhanahu ve teala, Allah te del amen snaga či te izdržina but berša te kera ibadeti Allaheske subhanahu ve teala, hem pobudere Allah subhanahu ve teala te del amen mangipe, ja Rabbil alemin. Pa jekh manuš, palo Ramazani, gelo ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem phenđa leske: Ja Resulallah, dali šaj te kerav akaja dova? Phenela: Savi? Phenela: Dali šaj te kerav dova, akaja dova te phenav: Ja Allah, omogućin mange te šaj te dikhav odole manuše so Allah priminđa lesko Ramazan. De ma jekh znako, či te dikhav so Allah priminđa lesko Ramazani, pa te džav te gušinav le, te čuminav le, hem te kerav leske hajriske o maseko Ramazani so Allah priminđa. A isto phenel, te molinav Allahe: Ja Rabbi, omogućin mange te džanav e manuše so postinđa o maseko Ramazani, so kerđa ibadeti ko maseko Ramazani, Allahi subhanahu ve teala odova sa na priminđa. Pa te džav oleste, hem te dav le gajreti, te phenav: O mo phral, ker gajreti. Soske tu kerđan ibadeti, aba Allahi subhanahu ve teala na priminđa tuke. Pa kaj hinam amen, dali okova prvo so manuš ka molinol Allahe te dikhol amende so priminđa amen o Allah Ramazani, ili hinam okova dujto so Allahi na priminđa amen o Ramazani? Ka džana, šaj džana. Sar ka džane? Ka džane so palo Ramazani nastavinđan te kere ibadeti Allaheske subhanahu ve teala. Ako nastavinđan odola buća so kerđan Ramazaniske, pa palem palo Ramazani nastavinđan, valjani te džane so Allahi subhanahu ve teala priminđa to Ramazani. Aba ako mukhljan, valjani te džane so amen ka da tut gajreti, o mo phral. So znači gajreti? Tu kerđan ibadeti, aba Allahi subhanahu ve teala na priminđa tuke. A odova i tano katastrofa. Mučinđan tu celo masek. Na haljan, na piljan, kasno sučan, uštiljan rano, giljan ki buti, tatipe, sa odova hine stres. Sa hine odova pharipe, a hem ko kraj Allahi te na priminol, molina Allahe subhanahu ve teala, Allah te arakhol amen kotar akala manuša, ja Rabbi. Hem molina Allahe subhanahu ve teala, amen te na ova akala manuša. Nego te ova kotar okola so Allahi priminđa amaro Ramazani, ja Rabbil alemin. O Nuh alejhi selam, phralalen. Ov hine poslaniko, ov hine pejgamberi. Ov vikinđa e narodo beršenca. Pazi, vikinđa e narodo beršenca te priminen o islam, te keren ibadeti Allaheske subhanahu ve teala. O Allah phenel ko Kurani, o Nuh alejhi selam kerđa dava 1000 minus 50. So znači, 950 berš vikinđa e manušen ko islam. Vikinđa e manušen ko islam. Isi but predaje kobor muslimani hule ko islam. Minus plus, phenel, najtikni predaje 11 manuša, a najbari predaje 80 manuša so priminde islam za 950 berš, phralalen. Zamislin tu, 11 manuša, 12 te priminen islam za 950 berš. A? Soske? Soske Allahi na priminđa len. Pa posle phenel o Allahi subhanahu ve teala. Akana akate mangav te avav me. So phenel o Allahi Nuhaske alejhi selam? O Nuha, svako puti so vikinđan olen, svako puti so vakerđan lenge, svako puti so pomeninđan lenge, amen pisinđam odova. Pazinen akana. Soske vakerđum akava? Amen opomeninđam Ramazaniski. Vakerđam Ramazaniski. Sa vakerđam koto islam Ramazaniski. So znači, te na mukhe palo Ramazani o ibadeti. A sa o Allahi, sa so vakerđam amen, o Allahi sa pisinđa. Hem kana ka niklove anglo Allahi ko sudnjo dive, na ka ol tu dokaz, mo phral, protiv amen. Soske amen vakerđam, akana i kloh dali ka lel le ili ka mukhel. Ha? Dali kloh ka lel le ili ka mukhel. Pa phenel, tumaro namazi, tumaro urebe, tumaro hajbe, tumaro pibe, tumaro zinaluko, tumaro rekla kazale, sa valjan te mukhe. Sa so mukhle Ramazaniske. Kerđam zinaluko Ramazaniske? Hure ko Facebook dikhe nakhave, dara. Soske Ramazani, nane šukar. A? Darandina Ramazani, soske nakhave. Akana nane Ramazani, bešetke, ti cigara, to kova, Facebook, hem nastavini te dikhe. Nane tu dar više. Nane tu dar više, soske nakhilo Ramazani. A? Leske, mo phral. Ako nakhilo Ramazani, na nakhilo Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Ako gelo Ramazani, na gelo peske to Gospodari. To Gospodari pandaj. So phenđa o Abu Bakar radijallahu anhu, kana mulo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. So phenđa? Gelo, utvrdinđa so mulo o pejgamberi sellem, čuminđa le, hem niklilo avrijal. O tumen so verinen ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem gelo, nane više. Mulo. A tumen so verinen ko Allahi, Allahi pandaj. Hem te nastavinen o ibadeti. A isto me vakerav tumen. O tumen so verinđen ko Ramazani, o Ramazani gelo. Ama tumen so verinen ko Allahi, Allahi panda. Akana ko verinđa ko Ramazani, ačhilo. Ko verinđa ko Allahi, nastavilo. Nastavilo. Akana dikha amen ko kaste andi so verinđa, phralalen. Sa, phralalen, akava i o Allahi planirinđa akava. So planirinđa? Te postina o masek o Ramazani, te šune sa koto islam, te ave ko džamije, hem te na ovel tut nisavo izvinjenje pala. A? E akana birin tu, mo phral, dali ka nastavine ibadeti ili na, odova iklo, phralalen. Ali amen možda hadisjenca, ajetjenca na razumina baš šukar. Pa ka vakera obično, ka kera lafi koto fudbal, te razumina. Fudbalska utakmica. Isi tut 90 minutja. So mora te kere za 90 minutja? Mora te khele, te le lopta hem te de gol. Dinđan gol, pobedinđan. Na dinđan gol, našalđan. I fudbalska utakmica i isto sar amaro životo ili slično. Tu isi tut 90 berš te živine. A možda hem manje. Pejgamberi alejhi selam phenel, dži koto 60 pa nadalje, a? Dži ko 60 berš phenel, o umeti phenel, o te živine. Zamislin tu 60 berš, hem khele utakmica. I mora te de gol. So manga te phena? Svako to namazi so kere, jekh gol dinđan. Svako ibadeti so kere, jekh gol dinđan. Svako Ramazan, svako dive ramazanski so postinđan, dinđan gol. Svako teravije so aljan, dinđan gol. Svaki dova so kerđan, dinđan gol. Svako ibadeti, šukaripe so kere, de gol. Ama jekh namazi na kerđan, autogol. Na so promašinđan, pazi. Nego kokori tuke dinđan gol. So znači, ano minus inan. Pa so ka vakeren ki amala? Kaj dža bre karga, ma de karga gol, nego korga valjani te de. Tu de kokori tuke gol hem našalđan. Našalđan. So znači, ako tu na kere jekh namazi akana, tu kokori tuke dinđan gol hem našale, mo phral. Našale. Pazin, pandž namazija nane kheribe olenca. Nane kheribe olenca. Hajde te kera nijeti, inšallah, te kera pandž namazija. Pandž, kaj god te ova. I phuv e Allaheski sa. Celi phuv tani Allaheski. Kaj god te ove, muk sa. Muk sa, hem ker to namazi, pa ka dikhe Allahi subhanahu ve teala, ka del tut barvalipe, hem sa so tu mange. Odoleske, molina Allahi subhanahu ve teala palo Ramazani, či te izdržina akava, ja Rabbil alemin. Prenosinol koto Ebu Koto Enes ibn Malik, so pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakerel: Niko tumendar na ka potpupinel pumaro imani dok na mange te phraleske odova so mange tuke. Pazin akana. Na ka ovel to imani potpunimo, pherdo, ako na mange te phraleske odova so mange tuke. Hajde samo akava hadis te čhiva ki praksa. Dali isi tu ćefi, tu vozine drama Mercedes, BMW, Audi? Elhamdulillah so vozine. Dali isi tu ćefi to amal isto džukhar te ovel? Na baš. A dikh o hadisi. Na ka ovel potpunimo to imani, ako na mange te phraleske odova so mange tuke. Tu mange Mercedes, pa molin Allah hem te phraleske te del Mercedes. Soske te na? Ha? Soske te na? Ali to imani nane potpuno. Soske nane potpuno? Ramazaniske kerđan dova te phraleske: Ja Rabbi, oprostin sarinenge. Soske hine to imani šukar, to verovanje hine šukar. Naklo Ramazani, odma i ljubomora počminđa. Odma i inati počminđa. Odma sar cenkanje počminđa. Soske? Nane više odova verovanje sar so hine Ramazaniske. Nakhilo, nakhilo. Soske odova? Soske na huliljam ko Ramazani stabilne. Hem na nikliljam stabilne. Te ova burja. Ako phenđam jekh lafi Allaheske: Ja Rabbi, me tuke ka ova pokorno, hem gotovo, pokorno inum. Pokorno inum. Hem anglal, hem pala. Pa phenel o Abdullah bin Ravaha, hem o Ebu Derda radijallahu anhu, phenel: O imani, phenel, sar jekh gad. Po dek puti uravel le, po dek puti huljavel. So znači? Po dek puti isi tut imani, po dek puti nane tut imani. E sar akana kana uravel le, uravel le kana već dža koto džami. Kana kere ibadeti, kana misline koto islami, onda urave to gad. A gadeja pošukar ličine. Ha? Zamislin tu te niklove, te na ovel tut gad hem te phire nango. Sar ka izgledine? So ka vakeren ko manuša? Dikh akava bre sar phirel, hič laž nane le. Ha? Ali kana isi tut gad, a hem plus potrefinel dek marka gad, lačho gad, pana pošukar izgledine. So znači, o imani uravđan. O imani uravđan. Leske, mo phral, ma te huljave to gad e Ramazanisko. Ma te huljave to imani Ramazanisko. Nego urav le i dalje hem nastavin oleja te phire. Nastavin oleja te phire. Leske molina subhanahu ve teala, Allah te del amen imani, ja. Hem te čvrstinel amen dalje, hem dalje, dalje te dža akava drumo. Ma te dosadinel amen, subhanallah. Ma te ovel amen o šejtani. Te phenel: Ah, dosta, masik dive kerđan, dosta, kana odmorin. Kobor ka odmorine? 11 masik. 11 masik ka odmorine? Pa posle palem jekh masik ka kere buti. Molina subhanahu. Vallahi, phrala. Valjani te manga amare phraleske šukaripe. But šukaripe valjani te manga amare phraleske. Diso kerđa jekh. Postino. Alo leske o vakti iftarisko. So phenel jekheske pe amaleske so mangla le but. Phenel: O amala, haj bre, Allahile, phenel, dža le mange jekh čaša pani, hem han mange jekh du trin hurme te kerav iftari. Akava phenel: Soske? Phenel: Vallahi, manga, phenel, koto Allahi te nagradinel tu sar so nagradinđa man. Soske? Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel: Ko pravarol jekhe postači, sar te postinol ov. De ma iftari te hav. Mangav tuke nagrada. A so, nane da iftari, na džanav so, hurme hem pani. Soske odova mangol? Samo Allahi te nagradinol le, subhanallah. Dikh so ljubav. Dikh so ljubav prema oleste. Oleske mangla le akava. Hem phenđa leske: De ma pani hem hurme, samo Allahi subhanahu ve teala te nagradinol tut. Vallahi, jekh ine ko Arafat. Džal ko Arafat, a ko ine ko hadž džanel so znači Arafat. Na postojinol pošukar dive nego dive Arafatisko. Na postojinol ki dunjaja pošukar dive nego dive Arafatisko. Milionja manuša, 500 milionja manuša, palo pladne namazi, niklon avrijal hem keren dove. Zami, hem sako i hram, niko dželabija nane le. Sako i hram isi le, duj čaršafija, nang nango dijatar bijamo, hem samo duj čaršafija isi le. Ote našti dikhe da i čorolo, da i barvalo. Nane. Sa iste tane. Nikljola avrijal, hem kerel dova. Hem so phenel? Ja Allah, dikh kobor milionja manuša. Ale sa tuke te keren ibadeti. A me džanav, ja Rabbi, tu ka oprostine sarijenge, ali sebepi me so inum akate tu na ka oprostine lenge. So znači? Me inum haramdžija. Sebepi me so inum akate, tu na ka oprostine lenge. Ali ja Rabbi, molina pe tuke, ki ti veličina, ki ti uzvišina, ja Rabbi, oprostin sarijenge, ja Rabbi alemin. Dikh kobor o phral mangela e phrale. Molini le Allahi subhanahu ve teala. Ko dive Arafatisko, sarijenge o Allahi te oprostinel. Hem molini subhanahu ve teala, Allah sarijenge te oprostinel. A so phenela ov? Ja Rabbi, dali isi džiko ko dive Arafatisko so kerđa dove, a tu te na primine leski dova? Dali isi džiko? Šunela e glaso, phenela isi. Pazi. Koj odova, ja Rabbi? Phenela o filani, vakerela lesko anav. O filani hem okova, phenela, ko ti dis, savi avol hem kaj bešel hem sa. Lesko anav sa vakerel. Akava uštol, hem džal oleste te dikhol so kerđa kava manuš, Allahi subhanahu ve teala te na primini leski dova ko Arafat. Džal oleste, rodol le, ko anav, ko prezime, ki dis kotar avol. Se ko džal odori ko Arafat isi, primer, Azija, Afrika, Srbija, Kosovo, sa adava posebno. Džal odote, pučol. Phenela o filani akate? Phenela oja. Kaj tano? Phenela ko šatori. Džal ov, phenela kaj tano, a ov ko namazi kerel dobrovoljno namazi. Phenela ka adžakera le te završinel. Kana adžakerde te završinel, uštilo, hem phenela leske, a inan filan tu? Phenela oja, me inum. So akana, dikh akana odova. Phenela ov i tano najbaro imami. So Allah na priminđa leski dova. Phenela ov i imami but e dizjenge, but e državenge, but baro manuš. Phenela tu inan odova filani? Phenela oja. Akava so phenela leske, tu aljan te vakere mange so me dove nane primime? Phenela tu kotar džane? Ake 40 berš kerav hadž. Svako berš avav akate. Ko dive Arafatisko, svako berš o Allah bičhal mange dži kas te vakerel mange so mo hadž nane primimo. Allahi le phenel, 40 berš kere hadž, svako berš ko hadž. Hem to hadž nane primimo? Allahi le, savo harami kerđan. So kerđan so Allahi na primino ki? Phenel dikh so kerđan. Phenela jekh berš, kana inum terno. Phenela cartajsa počmino Ramazani, me avav khere mato. Mato. I mi daj phenela mange: O mo čhavo, sa o muslimanja ko sveto spreminen pe tajsaske. Tajsa i o Ramazan. Sare spreminen pe imanija, sare spreminen pe Kuranija, sare spreminen pe šukar, a tu ave mange, phenela, mato ko kher. Ja Allah, kana ka uputine me čhave? Phenela me holanđum upri mi daj so vakerđa mange džukhar, liljum la, phenela, hem gurinđum. Gurinđum la, aba, phenela, hine amen jekh sar šporeti, džane okola fure, purane so pekena manuša maro. Phenela, gurinđum la, phenela, odote, pa, phenela, huliljum mange ki soba. Phanljum ma ki soba, na manglum ništa te dikhav. Kana avol, phenela, mi romni, čhalavol ko vudar. Čhalavol ko vudar, čhalavol ko vudar. Hem phenela: O, niklo, phenela, katar, niklo katar. Phenela: Soske bre? Phenela: Niklo katar, dikh so kerđan. Nikljum avrijal, kana dikhlum, mi daj, phenela, andre ki fura, kalili kote o pržime. Thabili skroz. Kana šunđa akava, phenela: Pa sar o Allah te priminel to hadž? Sar o Allah te priminel to hadž? Hem gelo peske. Ake, phenel, akaleske o Allahi na priminđa, phenel, 40 berš o hadž lesko. Džala kova irinilo pe ko po šatori, hem sovo, lilja le o sojba, ko sojbe Allahi subhanehu ve teala phenel leske: Ušti hem dža vaker e filaniske so Allahi subhanehu ve teala priminđa leski tauba, hem ov inšallah ka džal ko dženeti. Irinil pe ov. Džal, džal hem phenel, lesko anav Muhammed ine. O Muhammed, o Muhammed, isi ma jekh vest tuke, isi ma jekh vest tuke. So ulo, phenel? O Allahi subhanehu ve teala, phenel, priminđa ti tauba, hem ka oprostinel tuke, hem ka čhivel tu ko dženeti. Ov pelo, phenel, ki sedžda, sedžda zahvale te kerol, hem na uštilo, Allah lilja leski duša. A postojinel pobaro harami nego te thare te daja? A? Na džanav. Palo širk, palo namazi, palo sa akala buća, na postojinel pobaro harami. Ali vallahi, ako irine tut ko Allahi subhanehu ve teala, iskreno, iskreno, hem te rode oprost kote o Allahi, o Allahi subhanehu ve teala ka oprostinel tuke. Pa save haramija kerđan tu, o mo phral, so Allahi subhanehu ve teala na oprostinel tuke? Save haramija kere, o mo phral, so tu na mange te irine tut ko pravo drum? Savo haramdžije hinan, subhanallah. A sako baro, baro haramdžije hinan, so na mange te hule ko pravo drumo? So na mange te irine tut pandž namazija ko dive te kere? O Allahi te uputinel amen, ja Rabbi. O Allahi te uputinel amen, ja Rabbi. Leske, hajde te la akava ozbiljno, phral. Ozbiljno pandž namazija ano dive te kera. Hem te kera ibadeti Allaheske subhanehu ve teala, sa so kerđam Ramazaneske, inšallah. Molin Allah subhanehu ve teala, Allah te oprostinel amen, ja Rabbi alamin. Molin Allah subhanehu ve teala, Allah te uputinel amen, ja Rabbi. Hem molin Allah subhanehu ve teala, sa amare haramija Allah te kosol, ja Rabbi. Sa te oprostinel amen, ja Rabbi. Hem te čhivel amen ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbi alamin. Hem sa so bešljam akate, te beša ko dženeti Firdaus, amare pejgambereja Muhammedija sallallahu alejhi ve sellem. O Allah, tu si tu ćefi te oprostine, pa oprostin amenge. O Allah, tu si tu ćefi te pomožine, pa pomožin amen. O Allah, tu si tu ćefi te nagradine, pa nagradin amen. Hem čhiv amen ko dženeti, dženeti Firdaus, ja Rabbil alemin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. جزاك الله.